Әбдірайым қызы. Ержаппай Молдабаев атындағы жалпы орта мектебінің 6-шы А сынып оқушысы. Отан отбасыдан басталады. Не отбасында жақсы көрем. Армысыздар, алқалы жұрт көз көрген. Қызаруына өнеріммен келдіммен. Қолдаңыздар жас үрінді барынша. Берекелі шын ниет ақ бейінмен. Бас иіп, сәлем берем жалпымызға. Өкілеген ұлымын, үмбетімін пайғамбардың бір Алланың құлымын, Молдабаев мектебінен оза шыққан сәлінде үстінет әдірай ұлымын. Отбасы тату бір ел тұнып тұрған, қамқор ата-аналар бейік құрған, анаң мейір шапағат нұр төгуші, әкен қамқор қолдаушың алып тұлған, әкен бақыт береке бастамасы, жүрегі шаңырақтың астанасы, әкеміз бола білсін ұлы патша, балалар болсын оның жасқаласы. Ұстығыя ұйытқысы ғазизана, анадан туылады небір адана. Жүрегінің түрінде бізде бармыз, жүректен орын алсын асыланы. Ағам Мұхтар асқа тауым ақжайық, қос қанаттай биіктерге самғайық. Қыл қаламмен өлең жазған жас ақын, бәйгелерден биікке шудан талмайық. Сәлден арай ақылшымдары тұлған, өнерден кемде емес анық болды. Сайыстарға үкілеп мені қосқан, бітіруші жас түлек бүгінгі таңда. Сәлден сүндет, өнерден кемде емес, әр салаға бақсынаған олда пенде. Қазақтың көк туын желбіретіп, сенемін қызметіне етер елге. Көп кішкентай өнерлі қайсарыным, болдырлаған тәп-тәтті болған тілің. Ән дегенде алдына жан салмайтын, алда болсын бағындырар биік шыңың. Тәрбиенің бастауы ұстығыя, біз ұрпақпыз ата-ана бір дария. Ғылым білген ғалымда тағзым етер, отбасы, ошақ қасы, ол жанұя.